Иисусонь кунсолыцятнень ютксо ульнесть ломанть, конат ёвтнизь сонензэ, кода Пилат Пазонь кудосо маштынзе Галилеянь эрицятнень. Секскак сынст верест човорявсь Пазонтень кандозь аноксокс печкезь ракшатнень верест марто. Иисус тень каршо мерсь: Тынь паряк арсетядо, неть Галилеянь эрицятне ульнесть весе Галилеянь лия эрицятнеде пежетевть, ды секскак истямоль куломаст? Арась, кортан тенк. Бути тынь Пазонтень а велявттадо, истя жо весе ёматадо. Паряк, сеть кемгавксово ломатне, конатнень лангс сяворсь Силоам башнясь ды маштынзе сынст, ульнесть пежетевдеяк пежетевть Ерусалимень эрицятнень ютксто. Арась, кортан тенк, бути тынь Пазонтень а велявттадо, истя жо весе ёматадо. Сестэ ёвтнесь Иисус истямо валвелявкс. Вейке ломанень пиресэ озавтозель инжир чувто. Весть азорось мольсь варштамо, улить-арасть лангсонзо инжирт. Инжирт арасельть. Сестэ сон мерсь пиренть мельга якицянтень. Колмоце ие мон сакшнан те чувтонть лангсто инжирэнь варштамо, ды те шкас вейкеяк эзинь нее. Керик сонзэ. Мей сонензэ лезэвтеме потямс мода виенть. Азоро, мерсь каршонзо пиренть мельга якицясь. Кадык кадови чувтось таго вейке иес. Мон сонзэ моданзо кавшакавтса ды навозыявтса. Паряк, сы иестэ кармить улеме инжирт, бути а кармить, сестэ керясак. Весть, оймсема чистэ, Иисус тонавтсь синагогасо. Тосо ульнесь ава, конань кемгавксово иеть майсевтсь ормань оймеялтось. Авась ульнесь мендявозь ды овсе эзь витеве. Кода Иисус сонзэ неизе, тердизе эсензэ малав ды мерсь тензэ: Ава ломань, тон олякстомтозят эсеть ормадот. Иисус путызе сонзэ лангс кедензэ, ды авась сеске виемсь, кармась Пазонть шнамо. Синагогань прявтось кеждясь сень кисэ, мекс Иисус шумбралгавтызе аванть оймсема чистэ, ды кармась кортамо перька аштиця ломатненень. Важодемань туртов максозь кото чить. Сакшнодо шумбралгалеме неть читнестэ, аволь оймсема чистэ. Тень каршо азорось мерсь тензэ: Чачонь полавтниця, нать эрьвась эйстэнк оймсема чистэяк а нолдтни кардасто буканзо или осёлонзо ды а ветни эйсэст симдеме? Арази Авраамонь те тейтерентькак, конань сатанась тертякшнызе кемгавксово иес, а нолдамаль тердьстэнть оймсема чистэ? Тень марямодо мейле Иисусонь каршо молицятне весе визделгадсть. Весе лиятне кенярдсть Иисусонь тевть тамашань тевтненень. Сестэ Иисус кевкстсь: Мезе ёнов моли Пазонь инязорксчись, ды мезе марто монень вейкетстямс сонзэ? Сон моли горчиця видьме ёнов, конань ломанесь саизе ды видизе эсензэ пирес. Видьмесь кайсь, ды теевсь сэрей чувтокс, ды менель нармутне кармасть тейнеме тарадозонзо пизэть. Иисус таго кевкстсь: Мезе марто монень вейкетстямс Пазонь инязорксчинть? Сон кода чапавтома, конань човоризе авась почтонь колмо парь марто, ды теде сыргась весе чапаксось. Иисус мольсь оштнэнь ды велетнень трокс Ерусалимев. Молемстэ сон тонавтсь весе ломантнень. Кие-бути кевкстизе сонзэ: Азоро, арази ансяк аламотне улить идезь? Тень каршо Иисус мерсь: Весе виенк путынк те ине ортава совамонтень. Кемеде монень, ламотне кармить снартнеме совамо тов, ансяк а совавить. Сы шка, зярдо кудазорось сти ды пекстасы кенкшензэ, ды теде мейле тынь ушосто карматадо вачкоеме кенкшезэнзэ ды энялдомо. Азоро, Азоро, панжт тенек! Сон каршонк мери, Мон а содатадызь тынк, ды а содан костонтядо. Сестэ карматадо ёвтнеме, Минь тонь марто ярснинек ды симнинек. Тон тонавтыть минек ошонь ды велень пуромома таркатнесэ. Сон каршонк мери, Кортан тенк, мон а содатадызь тынк, ды а содан костонтядо. Оргодеде монь эйстэ, весе зыянонь тейницят. Зярдо тынь несынк Авраамонь, Исааконь, Яковонь ды весе пазмарицятнень Пазонь инязорксчисэнть, сестэ тынь карматадо авардеме ды пейсэнк чикордомо. Эдь тынь ушосотадо, тосто панистядо. Чилисема ды чивалгома ёндо, кельме ды лембе ёндо ломантне сыть ды ойсить Пазонь инязорксчисэнть каванямонь столь экшс. Ды ламотне, конат течи меельцеть, сестэ кармить улеме васенцекс. Ды ламотне, конат течи васенцеть, сестэ кармить улеме меельцекс. Те чистэнть Иисусонь малав састь зяро-бути фарисейть ды мерсть: Тук неть таркатнестэ, Ирод пурны маштомот. Иисус каршост мерсь: Азёдо ды ёвтадо те ривезентень, мон карман идемевстнень пансеме ды ломантнень шумбралгавтомо течи, ванды, ды ансяк колмоце чистэ мон прядса эсь тевем. Ансяк течияк, вандыяк ды меельце чистэнтькак монень сави поладомс эсень кинть, эдь арась истямо пазмариця, конась куловоль аволь Ерусалим ошсо. Вай, Ерусалим, Ерусалим, тон маштнят пазмарицятнень ды кевсэ чавнат Пазонь кучовт кулянь кандыцятнень. Зяроксть мон арсинь пурнамс тонь эйкакшот, кода нарвицькась пурны эсь сёлмонзо алов левксэнзэ, ансяк тонь мелеть арасель. Ды вана тынь кудонк кадови чавокс. Кортан тенк, тынь монь а несамизь семс, зярс а мертядо. Улезэ чанстязь-баславазь Азоронть лемсэ сыцясь.